kéné kadi katuraken menawa kita natar tari. Yén kénten atur tiang mirip Mbok sing trima tekéning atur tiang. Menawa ring endi sing saling ulun. Yan mabula pangandika pakayun. Yén amonto ya luung-luung, titiang orahin Mbok dija pelih tiangé. Lamakana sida wus pangandika ngawé kabiaparanané jagat raya. Menawa kita natan mingat. Yan sampun manusané maring mercapada, sida wanyi wi sira Hyang Widi, wus sing ngandika nglaraken ikanang japan. Sanu, sanu, sanu. Mabener kadiling saturaken. Kita wanyi wi sira Hyang Wirawi. Mabener nglaraken ikanang darma ning Widi. Mula saja, mula saja kéto pajalané. Saja, mula. Mula nyanyiwi Ida Betari Durga, mula saja kéto pajalané. Kéwala yan mingkéné kadi ampun apa? Menawa mabener kadi pamargan. Beneh, beneh kadén pajalan Mbok itu. Ngancang-ngancang cara nyicing singa. Ngirim suba pepek kebisan yane pariwara. Eh! Anting rat yan mikéné makumu-kumu maweh ikanang pitutur, maweh ikanang kawruhan kita lawan iki kaki. Eh, Tangting Rat, yan kéné mula-mula wisésa, Déwa, eh. Bani Déwa mapak kebisan Mbok, eh. Yan yukti kita sida, angapa kaku ikanang kawisésan tu? Nyiwi panugrahan Ida Sang Hyang Siwa. Mangké pada papagan laga. Maka panugrahan ikanang Siwa. Maka takana apa maka panugrahan ikanang Durga. Siap. Dicaya marudi ikanang jagat raya. Wah. Dong kéné. Iya. Kéné nah. Yé, aén mapalu panugrahan Siwa kelawaning Durga pada. Menawa yan yukti mabener kadi saturaken. Menawa ring ni kawisayan panugrahan Hyang Siwa kelawaning anika. Enak. Temuaken kawisayan tu kaya. Wah. Mantap aja. Ori wae. Ayo, tinggi sira Tangting Mas, Tangting Mas. Begitu. Bener, Wisesa. Matur kamu. Aduh, ya, ya, ya. Eh, mara senget kok nyerene. Mara senget kok nyerene. Tangting Mas yan mingkéné makué wengane kemoja. Menawa ring endi? Liunan kita saja. Panugrahan lawan sira ya. Menawa anu kawisayan. Ada ben kebisané, ada ben kepratnyané. Sakti Aden Palungguh Ratu. Kadénnya, kadénnya sakti. Tangting Mas, ya tan pepek ri Siwa Dwaratu. Makan. Wah. Jangan, jangan. Bukan lagi nganten. Wéh, kena kawisayan to mangké. Aduh, édéngan, édéngan, kesaktian moké, édéngan. Dadi apa mirip bisa? Ada mirip seseorang. Tonton, tonton, kaya mati. Oh, besuang. Ame kucing dosi. Nah, besuang sampun. Sang Hyang Manu. Niki lah bicara. Aslah apa ni baru? Mabal di kerajaan kayu. Niki gede baru kadang selalu Awas, Sri Pramani, lu tanding mana? Ratu Cikang Ratu, Cikang Ratu. Ratu. Titiang, Ratu. Yukti mabener ri kawisayan sira Kakang Mok. Saja mabukti kawisésan. Jeg makecerang bumi. Oh, matari kanang pertiwi. Memang gempar bumi. Yukti pradnyan matur kamuli kawisayan sira. Aduh. Ya. Tangting mas, kowe nika. Wéh, tangting mas, Nyai, tangting mas. Ya, walu ati kakenu yayat iki. Sila warinto tangting ras bebraya. Abrang tanding lawan. Ya, walu antos nah. Antiang, antiang. Ih, tangting ras. Mula. Iya. Aku wisésan. Alon-alon. Aduh. Tidur sampun. Inggih. Babar-babar geni maring aku. Wih, maaf. Makenceran, makapapi, makudas, makalukan. Luwih rangawe lelet liat nyananing. Rasa ngabenyeh ati. Sliang-sliang bayu, eh. Ya, walau. Inggih, titiang. Mapan ulun sampun paweh panugrahan ning sira Hyang. Mapan sampun polih panugrahan olih Ida Betara Siwa. Yan mangkana enak kami sanjata ning ulun jalan. Ulun, ulun, adeng, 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 adeng. Wih. Keris ya. Keris. Keris. Kan, kan keris ya kan? Oh, iya keris. Keris ya. Keris ya. Wih. Memang. Alon-alon. Usaha ke. Kita ngambil usaha ini. Wah, cantik mas, Bang. Luwih kapinawa, paruru karuri kawisayan. Mula saja aéng goban nyainé. Lemah kanu kita muruk. Apang nyai nawang, ah. Bang, bang nyai nawang, ah. Mapan Sang Hyang Tri Sakti Malinggung linggih anding tungtungin. Dimuncuk senjatan wakéné pang nyai nawang. Nih, Sang Hyang Tri, Trisakti. Sang Hyang Trisakti malinggih. Brahma, Wisnu, Iswara. Lamakana sida anyomia ri kanan sira pabeh panu. Nah, né lakar nyomia ri panjangé. Mapan kita pabeh panugrahan. Pangawe malu penakawaning jagat. Mapan nyai mula magaé ané madan dua pareng aé wong jagat. Singsal ri kanan. Duh, belih nyai né gedé. Belih nyai mlaksana. Yola. Bagaimana? Yang mingkene nak kade kakade. Oh, yén kéné antiang nah, antos. Ya iya teki sira tating rak, bepraya, pamancut di jiwa pramanan. Né waké teka mai lakar mula mancut jiwa pramanan. Lakar ngematiang déwék nyai. Wah, iya. Alon, alon. Alon, alon, Tebak, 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 pakai dia. Dia, dia. Alon, alon, malu kita. Anu katun. Iya, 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 tangking, tangking. Anu kalan datang sira tangking. Aduh, aduh. Nak teka, teka mai. Dong kéné tunang sesanan ngarawan dadi pepatih ngarawan jagat raya. Mirip kéné sesanan, cahina dadi rat gitu. Antianing nista dama bapa petaka kesatria duda yang dengan cueng. Nista dama mula cai. Hei! Tangting mat yukti prajnyan penani kemudian. Hei! Tangting mas nyai mula sakti nyai déwék nyai jadi. Mawe kita mapintu lawan sira Tangting Rat. Liu nyai nutur ngajak bena Tangting Rat. Ri sampun para sida, inganika pawe panugrahan kewala sing suat. Disubane nyai maan panugrahan, pelih yen pejalan nyai ning apa pelaksana. Mati-mati wong tanpa dosa. Mematiang jelema manis sing lah dosa. Yan mingkene menawa naten inget pingan. Yen kene mirip sing inget, Nyai. Ulian demen atine, oi. Nggih. Ulian demen ning maan panugrahan. Jalane demen lho usah asik. Hei. Yayan limang kano kewala yatno yatno pingan kowe. Tangting Rat. Eh, Tangting Rat, cai. Menawa kita natan urip, baru wonten ing ruwuh punika mriki jagat raya. Mirip cai tone nawang yen wake sejatiane. Kita nglaraken di kandang Dharma satu, mula nglaraken di kandang Dharma wiji. Mula saja cai nglaksanane mandan Dharma. Wake nglaksanane Dharma wiji. Yukti beda kunang swadarma. Mula len, mula swadarmane pang sinawang. Nanging tunggal nyujur sang-sangkaning paraning dumadi. Nanging besik tetujone mula nyujur sang-sangkan. Ada apa? Ada apa, Keke? Iwala yan mangkana mabener kadi saturaken. Yen ulun sampun mula. Iki ini sekan. Mula saja yen ulun nyaine. Ture apa bener? Iwala yan mingkene. Kawisayan to ngawiru ikan angkat. Wenang ulun. Amrotekan pingan kekayiman. Mula kebisan ini ngai uwuk di gumine, mula bener lakar. Ngemang ane madan nyai perantakan. Tangting Rat. Tangting Rat, cai. Aku weduh ngandika kaya mangkin. Bos liunan ngaba tutur cai teka mai. Yan yukti kita prajnyan mawisesa. Yen saja cai wanen, yen saja cai mawisesa. Lah enak pindanaken kakang keluar kaya mangkin. Ne suba pakpak itang teng mas cepakpak. Kewala yan mingkene saturaken. Yatno, yatno pinarika. Amul riji. Ring, ring, arep. Dija, dija. Enak. Nah, wes ini. Ulun arep. Ulang, ulang, yatno, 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 yatno. Alon, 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 alon. Wih, yatno, yatno, ratu. Tangting Rat kadiang aja kita gepang kapilayu. Yan yukti kita prajnyan mawisesa mai, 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 mai. Kadiang apa kita melayu, kadiang apa kita melayu. Kewala antek kepada kewala sida kekadingan itu biak Tangting Mas. Yang tentrem pada mata di jalan jagat. Lan suka ing andika sira biak Tangting Mas kaya.